Total ro hai na hai lam so gote sani ketal video wa hingke te senor bai malai ja sabka kaham kurung tongmani bagoi asa khai nor bojoto no kaham kurung no tongbai na hingke ang taisa tini exam renane bagoi te sai kore ling ja sabka dol ro hai no hai total ro hingke sung tabuk thanglai sinai mono sini AR college norok saiman khana mo hingke district Murshidabad te mo hingke noya gramo khobjago hingke sung o jaga no porilai tongo tabusu jora hingke sung to first sem ni student rok hingke sung porikha aste aste relainai tini sini 3 din tini bai 3 din sini porikha choloi tongo hingke tini tai ha sung thangla jana le tongo exam tini kai hate exam ko hate are the same hate to exam ni bagai ongkor lajak joto no ready ko Kina hama maksisi ko ya. Bago joto no ini lomo di songjang dara songrok berbagai songrok ya tahu gari mesin lajak yang mau potong ko asta ongkor lagi tunggu ya udah Kok sana sampai bay. iko Hai, xin chào bố đi có thằng này cho chồng bay yo. Một cái anh samai, một cái anh đã có đó. Xin chào bố đi cái thằng cái bố cái đi phải bố đi tới này chồng. naik tunggu sempurna kan kamar naro phone pongano tin ma college ni mungkin saya regade sempurna kan sini dengan thang angkat bagi semua orang saya regade kita Ada. Mungkin AR memory ya, ini nara baru pori punya kan pori mana belai cang terkau sama nomor belai kaha, sudah dari itu tambah sudah ada kan cang. mana pesa sih ini kau yang ngotot emang Kamu kan ada kan? iya Nara jong thalai sinai tu hai muka dia yang thang lah muka Driver koi. hai dara Driver. so tawo nge finally sung so koi jag eko monat sini exam center college singa sung o jago phai akone sembo bang to rest khailai tongo dol tro hingke sung moni pore exam ro re pai kha kono mote tini ni bagoi to asum nong kha exam pai kha duita duita exam re pai kha tongo barotan hode choli mane hingke tabu moi kotolo to terus coba tongo kai to sini dolok ke bus kang thangbai jak aste aste aku loine tabu gate khulubya ko gate khuluma bor thanglai sinai ka hingke dol rok o jaga o hingke sung tabo porikha toriko joto paikha hai pano sini oro gate khulogna kiso time nango joto horbaya ni bagoi hingke tabo gate rok khulokang sung ongkhor laini aske borok bang onai nai di mo hingke pura gate bus kango ai ko tabo hingke gate khulogari khanai nai di busuk borok jaga kai ongkhor lai tong dol rok no khana mo belai na borok ko bang o jaga hingke ang batabo aste aste ongkhoroi thanglai ko morok hingka kai sini bondo rok joto no mo sung joto no ekta মানে কলেজ ni student rok no morok ngangkai sini college ni no hingkai to dol rok aste aste sung tabo agok lai sinai yango iko aste aste mo hingkai sung ground ro sobai ka hingkai tabuk sung o jaga o kisa sini dara songbai malaya konoi ngo lainai ice cream rok jalai thalai nai sini mo gana o kono koroi dugan rok tabu ngai sung pura ekdam rok paya kore khodan kaya konoi oro kita ice cream rok jalai nang batak lajak sini dol rok o jaga tongko te baki hingkai sung brono nasing lajak sung yang dara bai sok kojak dara bahai rong asagade tinile ekdom bukhar aram nangla khana Porka ba. Ini kang nai porka wa tu mani ka hasi malia sungta. mudah mudahan kaham no 90% kaham no kaya aning ke kita ham yang saka Himalaya dam kara ni dengan po malai sina to dol rok te sa hai na hai bere jam ko song ongkhor lai ja sabka saring ja sabka kata sa bere jani ba ko ongkhor lai ja sabka kai mane bung rok to video rok banok ja ya di borok ko tanggo hengkai hai no tongo so rok ko thu ngai pore o ki chame sa asung no hengkai amoni ba video rok ar rok to kono video rok banok ja bayar rok simi thama kisa kisa banok ko aba hai tang kai angoi ko ani lombo di so ja bindas amono sini college rok gaur rok hengkai asuk lai moni thung lai moni sare rok school porinai rok ta borok hai gaur rok asuk lai o hai ponoi ko okra sakra rok kisa borobot na bo asuk jak nokro khakadang asagare lombo sagre khadang ka bo nakon phai ma lo khajo to no khadang na kong na suto bai hingge pute rok ma tong jak sagre khadang kha to ton khadang jak bai sinai ta ngai chung thana bo lewoi tongphu abo haita te komsi kom 11 tariko sung ma thangnai oroni 11 tarik jora ma tongnai 15 tariko sungoro sokkai mani busuk bining kha bo norok na hisap khaina sidi to prai 1 month haing thaka kai tabu sung sare ko kita beral lainnya pal ke naik tong di ko yang darah song tamno oh ঠিক আছে gai sung tak phatar kita thangna kai oro
tonglai na kisa saima kolang bo hingkai mo hostel lok muro gota hingkai bono kisa song sai rasinai hingkai bono bo sungmano তো yango hingke song kaisa goli o beranya ni bagai phailai ka mo kinto pura para haisi do hai pano mo pura town hai no mane goli asuke bang usini ayang ro tirpura ro hingkai to mo ek town hai jeng thango hingkai bong ro borok bang mane soi mane onek no borok ko bang amane bagai norok nok bogana gana nok bai khna hingkai mo sokai ka sini berai mane location mo belai no naitotok jaga ko mo khetorok na har pano na har baya asuke kheto photor mo ngai ko mo ser robo jaga bosajak sungai baksana beranya ni bagai phajak tini ni video ro na pailai sinai malai ne taisa hano hai ketal video